Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'as syani wad daraji. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'as syani wad daraji. Bismillah wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama, untuk mengawali pengajian kita ini, tidak henti-hentinya tiang pelungguh sami ngucapang puji beserta syukur koleq jok Deside Allah Subhanahu wa taala, karena terlalu banyak nikmat-nikmat saq sampun tican siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Ndeq tiang itung nikmat saq sampun tican, tentu ndeq tiang mampu itung saking lueq laloq. Hal niki sesuai dengan pernyataan Deside Allah Subhanahu wa taala leq dalam Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Leq antara sekian macam nikmat saq sampun tican siq Deside Allah Subhanahu wa taala, araq telu macam nikmat saq sanget beleq arti manfaat tipaq tiang pelungguh sami. Saq pertama nikmat iman Islam, saq kedua nikmat sehat, saq ketelu nikmat umur belo. Alhamdulillah, dengan telu macam nikmat niki tiang pelungguh sami boleh hadir leq kelemaq niki guna kita sama-sama ngiring pete boyaq ridhan Allah Subhanahu wa taala. Karena tentu tujuan daripada ibadah tiang pelungguh sami niki adalah lillahi ta'ala. Karena Allah Subhanahu wa taala, karena ridhan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan karena pengiringan tiang pelungguh sami leq kelemaq niki, terus teberharap adeq tejari dengan tekun istiqomah dalam kebagusan, tekun istiqomah dalam berbuat baik, beribadah, tekun istiqomah hindari segala macam larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala dengan penuh kesabaran. Dan pada akhirnya, insya Allah, terus teberharap tiap detik, tiap saat, awal napi ruen aktivitas tiang pelungguh sami, segala tugas tanggung jawab saq araq leq dunia niki selalu teberharap kita tutup dengan nunas adeq mati dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali, selawat seperti apa yang telah disabdakan beliau. Sai-sai kuat dan berselawat, ingat jok aku, manik Baginda Rasul, maka ia akan mendapatkan pertolongan syafaatku eraq leq julu kiamat. Terlebih-lebih tiang pelungguh sami, termasuk umat yang dilahirkan pada akhir zaman, umat yang selalu leq akhir hayat beliau dicari, mencari tiang pelungguh sami, saq terinduang oleh beliau, umatku, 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 base. Keluargaku, keluargaku, keluargaku. Padahal waktu nike para sahabat berkumpul, keluarga beliau berkumpul, sebiniqan beliau berkumpul, laguq napi basen, oh, saq mauq kerinduang adalah umat saq eraq lahir leq akhir zaman. Walaupun saq ndeq uwah bedait kance aku, laguq tetep tekun melaksanakan segala sunnah-sunnahku, tekun mengharapkan selawat dan baca selawat kepadaku. Inilah keluargaku, saudaraku yang aku rindukan. Ie basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq akhir hayat. Saq kedue saq tetutu jamaah selalu beliau berwasiat, yakni an-nisa, an-nisa, an-nisa. Dengan nine, dengan nine, dengan nine. Jaga dengan nine, basa. Jaga dengan nine. Iye wasiat baginda Rasulullah saq terakhir. Mudah-mudahan napi yang beliau rindukan termasuk tiang pelungguh sami niki adalah bagian daripada umat yang dirindukan yang akan mendapatkan syafaat eraq leq jelo kiamat dengan syafaatul kubra, syafaatul uzma, predikat masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, segala macam ibadah-ibadah saq mauq tegawe hendaknya tiang pelungguh sami meniatkan lillahi ta'ala. Tepeten riden Allah Subhanahu wa taala. Mbe buktin jamaah sekalian? Keikhlasan tiang pelungguh sami gawe ibadah semata-mata pete boyaq riden Allah niki, iye syarat sebab tiaq tampun siq Deside Allah Subhanahu wa taala, iye syarat sebab ketentuan Allah Subhanahu wa taala bau terubah. Qada qadar Allah Subhanahu wa taala bau terubah. Mbe buktin? Araq sopoq kisah seorang ahli ibadah aran Abdul Aziz Ad-Dabakh. Abdul Aziz Ad-Dabakh niki seorang ahli ibadah abid, ibadah luar biasa, laguq leq sopoq jelo uwah ente pinte berembe nasib Abdul Aziz Ad-Dabakh niki eraq. Mun tepiroq isiq malaikat. Enten Abdul Aziz Ad-Dabakh ni unin catetan to Lauhil Mahfuz, yaq jari isin nerake. Padahal Abdul Aziz Ad-Dabakh niki dengan pecu, ahli ibadah. Laguq unin catetan to leq Lauhil Mahfuz, iye yaq tama nerake. Iye isiq malaikat, tepiroq catetan Lauhil Mahfuz, yoq kembe. Abdul Aziz Ad-Dabakh ni kan dengan pecu leq dunie. Luar biasa ibadah. Akhir turun jok dunie malaikat. Mun beketuan terus leq Abdul Aziz Ad-Dabakh. Apa isin beketuan? Ya Abdul Aziz Ad-Dabakh. Laguq kemben leq catetan leq Lauhil Mahfuz side niki wah taq tetentuang yaq tama jok api nerake. Laguq kemben ampoq deside pecu beribadah, padahal side ni yaq tama api nerake. Napi jawaban Abdul Aziz Ad-Dabakh? Oh, aku beribadah, aku sembahyang, aku puasa, aku berzakat, aku bersedekah, aku berwirid, aku berzikir, selapuq no ndeq kuah harepang saq lainan kecuali riden Allah Subhanahu wa taala. Lamun ie enten ride Allah, aku ni tama ojok api nerake, ride. Lah ie enten ride Allah, ek tama ojok api nerake, yaq keterima. Ie unin Abdul Aziz Ad-Dabakh. Karena beribadah semata-mata ek pete boyaq riden Allah. Ndeq karena surge, ndeq karena nerake. Ndeq ketakut te tama ojok nerake, ndeq ke terus berharap yaq tama ojok surge. Lamun ie taoq ride Allah yaq tama ojok nerake karena kebagusan ketaatan keni, keterima. Ie unin Abdul Aziz Ad-Dabakh. Mo langsung. Lalu malaikat. Tiba-tiba, malikan tiroq ke Lauhil Mahfuz catatan Abdul Aziz Ad-Dabakh. Tiba-tiba unin catatan nu berubah kena Abdul Aziz Ad-Dabakh tama ojok surge. Engkah catatan terubah, catatan saq kena mule yang jari isin api nerake. Entu ne malik. Abdul Aziz Ad-Dabakh, nane unin catatan itu Lauhil Mahfuz, kamu tama surga. Ie doang unin jawaban bar. Karena ie enten rida Allah, tamat malik ojok surga, keterima. Laguq nane, kebeketuan. Kembe ejaq ampun catatan jari isin neraka lain. Apa wah gawe, sendeq eman jari ahli ibadah. Mikir Abdul Aziz Ad-Dabakh. Au, apa wah gawe? Mun inget sopoq kesalahan. Oleh sopoq jelo laeq, pura-pura ketirem. Enggak ada kesalahan. Ente suruh isiq inaq lalo ojok peken, lalo belanja. Mu Abdul Aziz Ad-Dabbagh niki pura-pura tirem. Lu solo penirem, padahal ie ndeq tirem. Ndeq mele lalo, saq yaq tesuruh isiq inaq ojok peken. Gara-gara nu kesalahan ternyata. Gara-gara saq Abdul Aziz Ad-Dabbagh niki pura-pura tirem tempoh isiq inaq, lalo suruh belanja ojok peken. Mu laguq inaqn seno ndeq ketaon ten inaqn pura-pura tindoq. Ndeq taon bijan ten pura-pura tindoq. Ie percayen renjaq angen inaq. Yaq kesuruh lalo belanja ojok peken. Laguq, oh, lelah lalo jaga anak. Padahal anak sengaja tindoq, Abdul Aziz Ad-Dabbagh. Enggak, ie toq kesalahan. Gara-gara nu, ternyata ie termasuk orang yang berdosa besar, mu tetulis ie jari isin api neraka. Laguq no, silaq. Apalagi nteq terang-terang tentang inaq. Apalagi nteq terang-terangan, yaq bangga durhaka ojok inaq amaq. Gara-gara pura-pura tindoq, ndeq nuah endah. Ndeq nuah kerumunang inaq, ndeq wah ngempoh inaq. Mun ndeq nuntuk pura-pura tirem, ndeq mele lalo saq suruh belanja ojok peken. Enggak kesalahan. Tecatet jari isin apin neraka. Ie enggak toq kesalahan kunin. Ternyata ie ran sebab wah kedaya inaq. Ie ampoq pertama ojok api neraka. Silaq. Napi hikmah tebait eleq cerita niki? Tesuruq tao-tao ojok dengan toaq. Tao-tao ojok inaq. Dendeq teman semperak. Anu ndeq tuah nuntuk doang, ie sarat sebab tetamaq ojok api neraka. Laguq Abdul Aziz Ad-Dabbagh niki, mun napi aran ikuti ruang kekeliruan, beribadah, ikhlas mencari ridho ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie ampun burung tetamaq ojok api neraka, tapus. Gara-gara keikhlasan dalam beribadah. Istighfar, tunas ampun. Enggak, toq kesalahan kelaeq, ndeq kuah, apa, ndeq kepati inaq kengempoh, lalo tesuruq belanja ojok peken, mu pura-pura tindoq. Mu silaq. Apalagi dengan saq nyata-nyata pekesiaq-siaq inaq, semperat inaq, bangga ojok inaq. Nauzubillah min zalik. Insyaallah. Mudah-mudahan lamun tiang pelungguh sami jaq ndeq naraq jaq nggih. Ndeq araq. Ndeq naraq saq sampe meno. Mudah-mudahan. Kalaupun ada, mari tiang ambil pelajaran. Seorang ulama, seorang ahli ibadah dengan pecu, laguq ie salaq sesekediq ojok inaq, ie sarat sebab tetulis leq Lauhil Mahfuz, tame ojok apin neraka. Laguq karena ibadah luar biasa, tunas jok Allah keredaan, ternyata ie tapus menjadi ahli surga. Entah tamaq jok apin neraka. Jadi dua kesimpulan. Pertama, amal ibadah tergantung karena Allah Subhanahu wa Ta'ala semata-mata mencari ridho Allah. Ie sarat sebab kan, dosa salah tampun. Dait sekecil apapun kekeliruan, kesalahan ojok inaq, itu dianggap bahwa dosa besar. Kan jaq ie unin leq dalam Al-Quran, mecak tedoang, ndeq kanggo, mecak. Apalagi ente nyemprak tinggian unin, mecak. Icuk beras ke juluq bait. No. Mecak. "Fala taqul lahuma uff," unin leq dalam Al-Quran. Ndaq ie doang beruni kena ah. Apalagi kena ndeq. Bareh juluq doang unin temen ndeq teman. Tidak boleh dalam Al-Quran. "Fala taqul lahuma uff." Ndaq doang. Ie beruni ojok inaq, ojok inaq amaq nun mecak. Apalagi te secara terang-terangan untuk berbuat kasar. Nauzubillah min zalik. Mun ane berembe enten, tebus suran kesalahan. Lain ndeq tuah tunas ride ojok inaq. Berembe. Jaran lamun ninggal dunia inaq amaq, kuat-kuat bedoe, tunasang ie ampun, di samping seno lalo pete boyaq kubur inaq amaq. Ie jaran. Karena niki terjadi laeq leq zaman Baginda Rasul. "Ya Rasulullah, selama ni irup inaq amaq ndeq wah peseneng, ya Rasulullah," uni. Nyebapang ie susah doang inaq. Mu mate inaq, ndeqman sempat ie berbakti, ya Rasulullah. Mu makin berembe care engke berbakti jok inaq, ya Rasulullah? Oh, lamun meno, baca ke istighfar, tunas ke ampun, adeq tampun dose salaq, dait tunasang ampun dengan toaq inaq ie seno. Doeang adeq selamat, Wah senu ndaq lupaq lalo ke boyaq kubur. Wah senu sai endah berbicara ne berbakti lamun ninggal dunia, lalo ke pete boyaq sahabat. Sai saq kancam betaoan leq dunia. Sai sahabat, lalo boyaq silaturahim. Ye jaran tebakti ojok inaq amaq lamun wah ninggal dunia. Untuk nike silaq bae. Wah saq ndeq naraq doang, ton timbul nyesel. Wah saq ndeq naraq. Angkan ye doang, isiq, oh, mumpung side masih inaq, masih naraq ladang surga. Eleq inaq, eleq amaq. Pelihara, pelihara. Ini buktin ite saq wah ninggal dunia inaq amaq, santer side nyesel. Araq ton ndeqman kesampean, sampe nane ente nyesel. Araq berembe kejegen te teserengan nang inaq telaeq, santer side nyesel. Muside masih ite syukur, masih tetunggu teker isiq inaq, isiq amaq, musolah-solah ente berbuat baik, berbakti kepada ibu dan bapak. Adeq saq ndeq nyesel, manten ite saq wah ndeq araq inaq amaq. Wah saq ndeq naraq ton timbul. Makin ye wah ladang surgen, seren inaq amaq, lebih-lebih wah toaq. Terus. Memang ye ujian berat. Ketika te masih tetunggu isiq inaq, toaq, tentu ye jari ujian ojok ite. Taon ndeq nane balas jasa. Taon ndeq tenane ye berbakti. Karena kembe kesabaran inaq amaq ndeq bau tebeli. Ndeq bau kebaktian tesenu tedaang edit berembe enten inaq amaq telaeq masih tekode. Ndeqman bau tebayah aiq susu inaq tenu. Sampe kan yan, et lo ponggo inaq tekeliling dunia, ye siq balas jasa aiq susu inaq kan, ndeqman. Ndeqman bau nin. Kau keliling dunia, memikul ibumu keliling dunia, belum. Ndeqman teparan ye sepadan ente te bakti. Walaupun maraq nike berusaha. Oh, inaq, ketunas ride leq side inaq. Mungkin cara keseni masih jauh. Timbang berembe enten deh, kokoh maklai oleh masih kudi. Iya unin, tunas ride, inaq, mbet lai, tunas ride, inaq. Ada segala macam perbuatan, apa ruan saq mun tejujuk talet, apa ruan saq mun tepete boyaq rezeki niki, ada yang jadi barokah. Searan barokah niki ndeq bau tebeli. Mulaku kadang dengan noh, ndeq naraq leq keluarga tite. Gadah ndeq naraq. Mode men wah kene anak. Ndeq naraq. Tok ke pete boyaq siq ke nyuap nane anak. Mu bangket saq wah kebeng kemono njaq, aku be kembe garo. Ndeq, lamun ndeq tebus sejaq nane mauq ndeq ngaro ni. Berarti ite berekengan kance amaq tejari inaq. Suruq engke nebus juluq ampun beng inaq amaq ngaro. Padahal bangket numbele. Inaq amaq. Itu merupakan kedurhakaan. Ndeq tekican ndeq araq barokah lamun meno mode. Dait dendeq sugu langun nike sekira-kira menyebabkan kita akan durhaka. Ndaq te lawan inaq amaq berekengan. Mun cara hukum, mbait bae, maeh, sumpung masih irup. Dendeq bait gunane kanggo. Dendeq neman harte benden, otak tite doang masih hak orang tua. Oh, iya, ite kene nebus, mun ndeq tebus nane jaq kebeng ndeq ngaro. Ndaq. Anden dendeq solah care tekene. Oh, iya, ruan amaq, inaq, silaq, side gawe juluq. Yang penting aku mauq rede. Karena reden inaq amaq, reden Allah tergantung lamun side rede inaq, rede amaq. Iya unin. Adeq saq barokah segala macam apa saq mun tegawe. Perjalanan irup leq dunia adeq tetap membawa barokah. Karena ite bekti taat ojok dengan doa. Nggih. Nauzubillah min zalik. Mudah-mudahan ndaq naraq anak jarin saq menu ate ya angan. Adeq nyelolo nyeleme bae. Adeq saq mbin tet saq gawe enun adeq tetep solah saleh ojok ite. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala.